Musa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Eskaramusa. Nom-nem! Rimati na. Nakasubo na. Maray pa ka mo. Taod-taod kita man na dyan. Diba po sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome sa Eskaramusa. Ano man sa inyo pinagigibos ako niyan. Basta importante pagkatapos na maglamesa, hugasan ang mga plato as in ay pagbarag sa banggirahan. Ayan. Hoy, mga kabarangay, mga kamotorista. O, kapit sa patalim. Kapit. Kapit sa patalim. Kapit na. Igwa na naman yun. Sa masunod na Martes, pag nalawos po ini, pang-apat na ining sunod-sunod na simana. Dahil kasawa-sawa din. Ano yan? Pag ininalawos sa Martes, alas 6 din aga, mga tugang, aumento na naman sa presyo ka mga produktong petrolyo. Ha? Pag nalawos yan, sabi ko nga pang-apat na sunod na simana. Okay? Pigilin kaya akan mga oil companies base naman sa pikakuraan nila sa Singapore, itong pigapon nindang Min of Platts sa Singapore. Gabos na petroleum products naman luminangkaw and narehistro mga tugang as of after 3 days of trading, may narehistro na aumento sa gasolina pangyayari 1.41 kada litro. Ha? Sa diesel 45 centimos kada litro, sa kerosene 57 centimos kada litro na aumento. So sabi kan sa ropo na staff kan Jetty Petroleum na si Leo Bellas, ang pinakangkaw sa databi kan padagos na pag-aumento kan presyo, asin ang piglalauman na masalangkaw na demand mga tugang sa petrolyo sa masunod daw sa tao kan geopolitical tension sa Medio Oriente. O yung gera po ini kan Israel, pagkatapos kan Hamas, tapos gira kan Houthi, atin kang Hamas, I mean kang Israel. Diba? Houthi sa Yemen, tapos ini pong digdiman mga tugang sa Lebanon. Ha? May tensyon, kaya yung ayan, nagiging kausa. And sigon mga tugang kay Bellas, ang presyo kan imported oil, pwedeng bumaba nindiit sa ultimong duwang trading, pero talagang day maiwasan na maumento. Sana mabawasan pa yung 1.41 sa gasolina yun. Diba? Mabawasan pa. Ang final po kayan sa Lunes na udto, July 8 na udto, diyan ta maaraman kung pira talagaan magiging aumento kan produktong petrolyo. Yan. Basta kung susumahon, ang sabi po mga tugang kan sa tuyang mga sources sa industriya ng petrolyo, na ang diesel suminakat na nasa 4 pesos ang kada litro, mantang 3 pesos man mga tugang sa gasolina. And yan po tabi para duman sa mga kabarangay ta. Pero may good news man ta. Kanhunyo pala nagbabaso inflation mga tugang ni nasa 3.7 o natangani malangkaw pa pero buminaba, no? Mas sa baba mga tugang 9.2 kaysa sa 3.9 ka nakagi pong Mayo. Ayan, no? Pero ganun pa man, talagang ang trend pa itaas talaga. May taas talaga. Kaya po mag-riskusar kita. Tipid-tipid, maglakaw-lakaw kung kaya man sanang lakawon. Maggamit ng mass transport. Yan. Kung kaya man sana. Tangani, na konsulo ka man sana, di magpamasahe ka na sana kaysa magbitbit ka kan auto mo. Di ba? Tangani na primero, pero sa makabawas kita sa gastos, makatabang man kita mga tugang sa pigsasabi niya to, mga tugang na yan, na pagbaba padagos na pag-init kang kinaban. At least yung pigapod niya to na carbon footprints na saro sa liabe para mabawasan mga tugang ang padagos sa pag-init kang kinaban as an epekto kaining climate change. Iyo po yan na pagbawas kan mga konsumo kaan.
tag-iwas. Kumbaga, sabi nga ni Kayan, ang pagbabago ngaya, mga tugang, nasa satuyang mga kamot. Between mitigation and adaptation, di ba? Nasa satuya man sana yan. Pag sinabi tang mitigation, yung pang-iwas, mga tugang sa mga arugan na pag-init kang kinaaban. Pag-iwas kang maggamit ng mga fossil fuels and maggamit ka ng alternatibo na ano yan, arugan kang solar, gamit ka ng mga e-bikes, as in iba pa. Tapos ay magpara hati sa palibot, ay magpara solo. Yun, those are the things, mga tugang sa pagmitigar kang climate change. Now, pag abot sa adaptation, natural, kung sabi yung Kayan, so, kaya mong sakyan o hampangon mo yan. Naggamit ka mga tugang ng ibang klase ng metodo, halimbawa sa mga pagtatanom. Ayan. Yan ang i-adaptaron mo. Imbis na madaog ka dyan, hampangon mo yan and then adaptaron mo kung anong mga dapat nagibuhon para dai ka magulpi. Yan. Maski nyaon yan, mga tugang na padagos na pag-init, maggibo kitang alternatibong paagi. Nasa satong mga kamot yan. Parang quantum leap, mga tugang, against the climate change. Yung abrupt o drastic. Diba? Yung biglang lokso na sistema ta nagbibilang na kita ng oras para po kita magulpi. Di ba? Tawan sa pinabayaan ta yan, mga tugang, pangyayari sa mabaka. Pinabayaan ta yan, yan po, tagi, padagos yan ng mga bagyong mga kusog na mamatayan ta, asin na padagos sa pag-init kang kinaaban na apektado, pati ang produksyon mga tugang sa itong pagkakan, asin pati dyan sa mga sira. Iyo po yan para duman sa mga kababayan ta. Anyway, ingon yan po na July is Nutrition Month. Kaya magasikaso po kita kan sa tuyang mga pigkakaon. Dapat yung pinggang Pinoy ang paitunta. And dapat day everyday nanyaon ka sa mga anong tawag mo dyan? Mga food chain. Tapi iwasan dyan yung saturated fats, tapos yung po mga tugang na ano yan, ibang mga ingrediente na pwedeng makaraot mga tugang sa tuyang mga lawas, partikular sa puso, di ba? Para po nga sabi ka yan iwasan ta po ang mga bagay-bagay na mas lalong magpaparaot kan sa tuya pong sitwasyon sa buhay, di ba? Kung kaya man sana naiwasan yun, ba't di natin gawin? Okay? Di ba po sa mga kabarangay ta, mga tugang, magkaong kita kanso barato sana pero masustansya. Aram man din mga grow glow foods, di ba? Grow glow na mga foods. Yan ang dapat nandyan sa atin. And then yung pinggang Pinoy, talagang itong pinaka the best na, di ba? Mas maraming ulam, gulay at ulam kaysa sa kanin. Di ba? Tayong kanin yung sinasabi nindang hindi matamis. Pero dakula ang kontribusyon para ika magka-diabetes. Kaya bawas kanin tayo mga padre, mga pader. Mga amigaw, bawas kanin. Maraming gulay at maraming protina. Yan, iwas taba. Para tayo ay malusog. Kain ng gulay at maraming prutas para po maging ariglado kita. Lalo na po sa mga aki. Dapat iwasan ta sindang maging obese. Bago itong pang nag-ibi, tatawan taning donut, tawan taning ano yan, kung ano-ano pa na hindi ko pakalta sa mga food chains ta. Yan po tabi, para po duman sa mga kababayan natin, mga pagirumdum po yan, pangani po na maging ariglado kita. Because, sabi mga tugang kang ginibong pagtiripon naman sa 50th National Nutrition Month na piglansar ka National Nutrition Council, pangyari magastos palan pag dai na giboning action. Yung inaction on nutrition will cost the Philippines mga tugang nin 48 billion dollars o mga 2.3 trillion pesos yan.
in productivity by 2030. Dahil mga tugang sa child stunting o maraming makababansot na mga aki. Yo, bukas na natin ito ipagpatuloy na pag-uusap na ito at wala na tayong oras. Sa indo ka po, salamatong pumaray. Abangan po si Pare Boots sa Maray na Hapon program. Taudad sa naman po yan after the news break. Sa pangarap po ni Juna Pulit sa Lardo Technical, ni po si Papa Mar. Thank you and congratulations po sa Santo Domingo Local Government Units. As in sa mga taga Santo Domingo, yan, operational na. Ang sendo po na Santo Domingo Community College. Formality na pong binasbasan at saka inanaguraran. And then, iguana po mga estudyante na ready na para mag-enroll. Ang eskwela mapuon Agosto 5. Thank you po. Bye-bye. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talaga